Cuant che l'agnel al rompè il setim sigjil, si fasè in cîl un grant cidinôr, par une miezore. O viodei che ai siet agnui che a stavin impilâts denant di Diu ur forin dadis siet trombis. Po al rivà un altri agnul e si fermà denant dal altâr, cuntun turibul d'aur in man. I forin dâts une vore di bonodôrs, par che ju ufrìs insiemi cu lis preieris di ducj i sants, brusantju sul altâr d'aur che al jere denant de sente. E de man dal agnul il fum dal bonodôr al lè sù denant di Diu, insiemi cu lis preieris dai sants. Daspò l'agnul al cjolè il turibul, lu jemplà cu lis boris cjoltis sul altâr e lu butà su la tiere. A capitarin tons, berlis, folcs e scjassadis di taramot. I siet agnui che a vevin lis siet trombis si prontarin par sunâlis. A pene che il prin al tacà a sunâ la trombe, e vegnì jù su la tiere tampieste e fûc, miscliçât cul sanc. La tierce part de tiere e fo arzinide, la tierce part dai arbui a lerin in cinise, e dute le jerbe verde si secjà. Al sunà la trombe il secont agnul, e fo butade tal mâr come une grande mont di fûc. La tierce part dal mâr si tramudà in sanc, la tierce part des creaturis dal mâr e murì, e la tierce part des nâfs a lè in sfas. Al sunà la trombe il tierç agnul, e dal cîl e colà jù une grande stele infocade tant che un boreç, e a plombà su la tierce part dai flums e su lis risultivis des aghis. La stele e anò in arsinic, la tierce part des aghis si tramudà in arsinic, e un straghio di int e murì par colpe di chestis aghis che a jerin deventadis maris. Al sunà la trombe il cuart agnul, e la tierce part dal soreli, la tierce part de lune e la tierce part des stelis a forin ofindudis e si scuririn. La dì e pierdè la tierce part de sô lusor, e la gnot istessamentri. Daspò o viodei e o sentii une acuile che svolave adalt dal cîl e a berghelave ad alte vôs: Puars, puars, puars mai lôr, chei che a son su la tiere, cuant che a sintaran i ultins suns de trombe che i trê agnui a stan par sunâ. Al sunà la trombe il cuint agnul, e o viodei une stele che colave dal cîl su la tiere. I fo dade la clâf dal poç dal abìs. Al viergè il poç dal abìs e dal poç e vegnì sù une fumarisse, come il fum di une grande fornâs, che al scurì il soreli e l'aiar. Dal fum al saltarin fûr jupês e si sparniçarin su la tiere. Ur fo dade une virtût compagne di chê dai sgorpions de tiere. E ur fo ordenât di no dâ damp ni a la jerbe, ni ai sterps, ni ai arbui, ma dome ai oms che no vevin il sigjil di Diu sul cernieli. Però no ur fo dât di copâju, ma dome di lambicâju, par 5 mês. E il lambic al è come il lambic dal sgarpion, cuant che al beche un om. In chei dîs i oms a ciraran la muart, ma no la cjataran. A bramaran di fâle finide, ma la muart ur fuirà. Chescj jupês a semeavin cjavai, pronts par la vuere. Sul cjâf a vevin zois che a semeavin d'aur e a vevin une filusumie usance chê dai oms. A vevin cjavei come cjavei di femine, ma la lôr dintiture e jere identiche di chê dai leons. A vevin la panse come une corasse di fier e il susur des lôr alis al jere tant che il fracàs di cjars strissinâts di une sdrume di cjavai cuant che al van al assalt. A vevin codis come i sgarpions e asei. Te lôr code a vevin la virtût di fâ tribulâ i oms par 5 mês. Il lôr re al jere l'agnul dal abis, che par ebraic si dîs Abaddon e par grec invezit Apolion. Il prin, puars mai vuatris, al è passât. In reste ancjemò doi daûr di chest. Al sunà la trombe il sest agnul. Alore o sintî une vôs che vignive dai cjantons dal altâr d'aur che al è denant di Diu. E i diseve al sest agnul che al veve la trombe: Dislee i cuatri agnui incjadenâts tal grant flum l'Eufrat. A forin desleâts i cuatri agnui, pronts pa l'ore, pal dì, pal mês, pal an, a fiscâ la tierce part dai oms. Il numar dai soldâts a cjaval al jere di 200 milions. O sintî il numar precîs. Cussì mi comparirin i cjavai e i cjavalîrs, cu lis corassis di fûc, di gjacint, di solfar. I cjâfs dai cjavai a jerin come cjâfs dai leons, e de lôr bocje a saltave fûr fûc, fum e solfar. Cun chescj trê flagei, cul fûc, cul fum e cul solfar, che al saltave fûr de lôr bocje, e fo maçade la tierce part dai oms. La vigorie dai cjavai e sta di fat te lôr bocje e te lôr codis. Lis lôr codis a semein madracs cun tant di cjâf e cun chel a fasin mâl. Chei oms che no muririn par colpe di chescj flagei no molarin gran lis voris de lôr mans. No lassarin di inzenoglâsi denant dai demonis e dai dius d'aur, di bronz, di clap e di len, che no puedin ni viodi, ni sentî, ni cugnassi. No lassarin gnancje di copâ, ni di lâ daûr dai striaments, ni di fâ porcariis, ni di robâ.